A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie Bienh Fuqv Orn ih hnoi aengx maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv yietc taux yietc zungv dauh dauh mienh muoz nyei maengc, bun dauh dauh sin zaangc wangc siangx, henv maaih qaqv, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Yaac tov Ziouv ganh ceix cong-mengh bun dauh dauh, bun mbuo yiem norm baamh gen bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh, maaih Tin-Hungh nyei wuonh zaang. Yaac tov Singx Lingh ganh dorh mbuo dauh dauh yiem norm baamh gen oc. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong yiem haaix, zoux haaix naaiv, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Da'faanh mbuo zoux duqv horpc, yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih nyungc-nyungc longx nyei bun ninh camv jienv mingh, camv jienv mingh oc. Mv baac haaix nyungc mv benx nyei wuov, tov Tin-Hungh ganh zorqv guangc nzengc mingh, bun mbuo gorngv guangc nzengc, bun ninh zutc nzengc mingh. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi tov Singx Lingh ganh dorh mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Ho^se^yaa da'5 zaang 15 taux da'6 zaang 11 yiemc. 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix nzuonx yie nyei dorngx, zuov taux ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz, aengx lorz yie nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc jienv lorz yie. Maiv gunv naaiv benx nzauh nyei wuov zaang se benx dingc zuiz nyei sic, mv baac setv mueiz maaih lamh hnamv dorngx nyei. Maaih hnoi I^saa^laa^en oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo maiv nzuonx daaih, ninh yaac maiv tengx ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo aengx daaih mangc taux Ho^se^yaa da'6 zaang. Hoc dauh gorngv taux setv mueiz hnoi I^saa^laa^en oix nzuonx daaih. Da'6 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Baeqc fingx gorngv, Daaih maah! Mbuo nzuonx mingh lorz Ziouv. Ninh betv mbuo mv baac oix zorc mbuo longx. Ninh mborqv mbuo mv baac oix beu jienv mbuo mun nyei dorngx. Mienh muoz aac, naaiv se wuov zanc Tin-Hungh heuc baqv bung nyei guoqv nqa'laaix wuov nzunc, yaac benx naaiv norm guoqv mangc mingh hoz nqaang Tin-Hungh oix zorc longx ninh mbuo nyei sic. Maiv gunv Tin-Hungh betv ninh mbuo mv baac jiex hnyouv oix beu jienv ninh mbuo mun nyei dorngx. Naaiv horpc zuqc donv taux Tin-Hungh oix dingc mouz norm guoqv nyei zuiz, dongh zunh gorngv ganh benx Giduc mienh nyei guoqv, yaac yiem Tin-Hungh nyei waac duqv longx nyei sic. Da'2 yiemc, Aengx jiex mingh i hnoi ninh oix bun mbuo fingv. Taux da'faam hnoi ninh ziouc liepc mbuo jiex, weic bun mbuo duqv yiem ninh nyei nza'hmien. Taux da'faam hnoi ninh ziouc liepc mbuo jiex. Se gorngv mbuo hnamv taux Giduc daic mingh da'faam hnoi nangh daaih nyei sic, mbuo za'gengh horpc zuqc hiuv duqv ninh nangh daaih weic bun Yiutai Mienh caux Janx haih duqv benx kuv mienh. Naaiv yaac porv mengh taux hoz nqaang nyei sic. Tin-Hungh oix dorh I^saa^laa^en nzuonx mingh yiem wuov deic-bung, yaac dorh ninh mbuo daaih lorz ninh ganh. Yiem E^se^ken 37 zaang Tin-Hungh gorngv taux nangh daaih nyei hnoi, weic zuqc Giduc daic mingh da'faam hnoi aengx nangh daaih, ziouc oix maaih nangh daaih nyei sic. Giduc nangh daaih laengz zipv ninh nyei mienh ziouc duqv zuoqc nzuonx daaih benx kuv mienh, zoux bun ninh duqv caux Nernh Jiex nyei Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong. Yiem Lomaa 11 zaang, Baulo gong-zoh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei hoz nqaang. Yiem mbuo nyei lungh ndiev, Tin-Hungh zeix jiu-baang nyei za'eix se dorh Yiutai Mienh caux Janx daaih lorz ninh. Maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc waaic nyei mienh oix daaih baaix ninh. Se gorngv Tin-Hungh yiem jiu-baang zoux bun ninh nyei za'eix benx zien daaih, yaac dorh jiu-baang cuotv baamh gen liuz, ninh aengx oix huin daaih mangc I^saa^laa^en Guoqv, yaac liepc ninh mbuo jiex. Dauh dauh fiev Ging-Sou nyei douc waac mienh caux dauh baav maiv duqv fiev nyei mienh, ninh mbuo mouz dauh mienh zungv gorngv taux Tin-Hungh nyei hoz nqaang za'eix weic I^saa^laa^en Guoqv. Liemh jiex ndaangc I^saa^laa^en Mienh oix bieqc mingh yiem deic-bung, Mose jiez gorn gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv, Tin-Hungh oix liepc ninh mbuo jiex daaih, dorh ninh mbuo nzuonx deic-bung da'faam wuov nzunc. Yiem da'faam hnoi nzuonx deic-bung da'faam wuov nzunc, oix benx yietc liuz nzuonx daaih nyei sic. Hnangv naaic Giduc daic mingh taux da'faam hnoi aengx nangh daaih se paanx taux I^saa^laa^en nzuonx deic-bung nyei jauv. Mbuo aengx mangc da'faam yiemc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, bun mbuo longc nzengc qaqv oix hiuv ninh. Ninh ndongc haaix zungv cuotv daaih hnangv lungh ndorm nyei njang cuotv. Ninh oix daaih lorz mbuo hnangv siou-gen mbiungc, hnangv cun-gen mbiungc bun ndau-ndorn. Ging-Sou gorngv ninh oix daaih lorz mbuo hnangv siou-gen mbiungc, hnangv cun-gen mbiungc bun ndau-ndorn. Taux 10 hlaax nyei hlaax-dueiv wuov deix hnoi, jiez gorn duih mbiungc maqc nyei. 3 hlaax taux 4 hlaax ndaangc, dongh siou gaeng-zuangx yaac duih hlo nyei. Maaih mienh gorngv wuov deix bung aengx maaih siou-gen mbiungc. Mv baac yie hnamv daaih meih maiv haih gorngv aengx maaih siou-gen caux cun-gen nyei mbiungc. Yiem I^saa^laa^en mbiungc gengh gauh zoqc jiex zingh haiv. I^saa^laa^en wuom zoqc maiv gaux, siou daaih bun siang-norm deic-bung longc. Mbuo yaac maiv buatc naaiv norm deic-bung doix jienv laengz ngaengc waac duih mbiungc. Mv baac se gorngv naaiv deix mienh aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh nyei baeqc fingx. Liemh deic-bung caux saeng-kuv hieh zoih, Tin-Hungh yaac haih tengx ninh mbuo nyei. Ging-Sou aengx gorngv, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, bun mbuo longc nzengc qaqv oix hiuv ninh. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih gem jienv nyei za'eix tengx jaiv seix zaangc la'nyauv nyei sic se hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh naaiv joux waac gengh longx haic. Hiuv duqv Tin-Hungh naaiv gengh haih tengx duqv mbuo nyei maengc haic, weic zuqc Tin-Hungh benx nyungc-nyungc nyei gorn-nyuonh. Tin-Hungh gengh benx nyungc-nyungc nyei gorn-nyuonh. Hnangv naaic se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, maiv gunv wuov zanc Baulo taux ninh nyei setv mueiz hnoi, ninh corc za'gengh maaih hnyouv gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Yiem wuov Fi^lipv^poi da'faam zaang da'ziepc yiemc, se gorngv maaih Tin-Hungh nyei wuonh zaang nor, ziouc haih jaiv duqv la'nyauv nyei sic. Weic Tin-Hungh nyei waac naaiv se jienv nyei sic. Jiex daaih ziex cin hnyangx Tin-Hungh nyei waac bun cing gorngv zien nyei. Yie yaac maiv hnamv gorngv ih jaax mienh haih goiv duqv naaiv diuc jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv naaic gengh longc jienv haic nyei. Mbuo hnangv nor haih hiuv duqv Tin-Hungh? Mbuo hnangv nor haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? Mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou, mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou liuz mbuo zoux horpc nyei jauv, mbuo maiv dungx zoux dorngc. Se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo zoux zuiz, naaiv se mbuo leih jienv Tin-Hungh go mingh, liuz mbuo yaac maiv haih hiuv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv, mbuo ei jienv zoux, mbuo hiuv duqv mbu'ziex mbuo gunv ei jienv zoux, gunv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh yaac aengx koi bun mbuo manc-manc nyei bieqc hnyouv, bun mbuo manc nyei hiuv camv jienv mingh, hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz Tin-Hungh yaac oix biux mengh, oix bun mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo maaih qaqv haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Naaiv se bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh liuz, mbuo yaac maiv oix zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv fai zoux bun Tin-Hungh maiv horpc hnyouv la'haaix. Hnangv naaic za'gengh longc jienv haic nyei orqc. Mbuo oix zuqc za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh haih tengx nyungc-nyungc nyei. Maaih ziex dauh mienh nyei maengc buangh guaih nyauv, maaih la'nyauv nyei sic kouv, maiv maaih njien-youh, maiv maaih orn-lorqc, nyanc mv kuv, bueix mv njormh, maaih ziex nyungc nzauh la'haaix weic haaix diuc? Weic zuqc maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc maiv hiuv duqv Ging-Sou. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh gorngv, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh ndaangc, mbuo zuqc hiuv Ging-Sou ndaangc liuz, nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh haih tengx mbuo mbenc, Tin-Hungh haih tengx mbuo mbaih. Dongh la'nyauv haic nyei, dongh kuonx hnyouv haic nyei ziex nyungc, dongh mbuo haiz maiv oix wuov, Tin-Hungh haih tengx mbuo zorqv nqoi. Naaiv se ziex dauh mbuo buangh zuqc la'nyauv se mbuo ganh lorz daaih yaac maaih nyei. Mbuo ganh yangh mingh lorz yaac maaih nyei, weic zuqc mbuo ganh leih Tin-Hungh go, mbuo maiv hiuv Ging-Sou, mbuo ganh mingh zoux yaac maaih nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv yaac haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo aengx daaih mangc, Tin-Hungh oix dingc ziux ih zanc I^saa^laa^en zoux nyei zuiz. Da'luoqc zaang da'feix yiemc gorngv, Ziouv gorngv, E^faa^im Mienh aac, yie horpc zuqc hnangv haaix nor dorh meih mbuo? Yu^ndaa Mienh aac, yie horpc zuqc hnangv haaix nor dorh meih mbuo? Meih mbuo hnamv yie hnangv lungh ndorm nyei mouc, yaac hnangv mbiungc-suiv nziouv nyei nqaai mi'aqv. Mangc Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv jangx ninh hnyouv namx naaiv nor. Ninh gorngv, Yie horpc zuqc hnangv haaix nor dorh meih mbuo? Yie hnamv meih mv baac meih corc zoux zuiz. Yie yaac oix dingc meih nyei zuiz. Naaiv zoux bun Tin-Hungh oix zuqc ginv. Ninh maiv oix dingc mienh nyei zuiz. Ninh kungx oix njoux mienh hnangv, mv baac baeqc fingx corc maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Kungx oix zoux jienv zuiz mingh hnangv. Maaih hnoi Tin-Hungh oix zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh jienv haic buoqc zaangc nyei jauv, mv baac ninh mbuo zieqv maiv duqv Tin-Hungh, yaac leih duqv Tin-Hungh gengh go haic. Ih zanc mbuo maaih ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Yie yaac oix daanh naaiv diuc jauv. Maaih mienh fiev fienx bun zorc nzaangc nyei mienh. Yie oix dorh naaiv zeiv fienx nyei waac daaih. Gorngv fienx se hnangv haaix nor gorngv. Ih jaax hnoi buoqc zaangc nyei jauv tengx maiv duqv mienh. Baamh mienh hlo jiex ndaangc maiv qiemx zuqc naaiv nyungc maaih inv nyei sic. Mienh maiv zuqc porv mengh dongh ninh maiv hiuv duqv nyei loz-hnoi gouv caux buoqc zaangc naaic deix gauh hlo yaac maaih maengc nyei ga'naaiv. Ih zanc yiem mbuo mienh camv nyei dorngx maaih ziex diuc aqc duqv bieqc hnyouv fai hiuv duqv nyei. Buoqc zaangc nyei jauv kungx zoux bun mienh sekv-sekv nyei hnamv yaac hnamv maiv mengh baeqc, fai kungx haih zoux bun mienh yiem hnyouv sekv-sekv nyei hnamv fai gorngv yaac gorngv maiv cing, zoux bun muonc fai jienv nyei jauv tiuv benx jaav nyei mingh. Nyauv taux mienh dingc hnyouv caux longc jienv nyei sic, zoux bun mienh jaa ngaengc jienv faaux yaac hnamv maiv benx. Ih zanc baamh mienh oix zuqc guangc nqoi buang jienv ninh mbuo nyei m'zing nyei ga'naaiv. Mienh muoz aac, naaiv m'nziex haeqv zuqc meih, mv baac yie yaac buatc naaiv dauh mienh fiev nyei waac horpc nyei. Yie oix bun mbuo guangc buoqc zaangc nyei jauv. Maaih mienh dau naaiv zeiv fienx, ninh dau nyei waac yaac zuqc mborqv njiec sou bun mienh doqc. Ninh za'gengh gorngv duqv gauh longx yie. Ninh gorngv, weic dau meih yiem 4 hlaax 26 wuov hnoi fiev daaih nyei fienx. Yie yaac buatc buoqc zaangc nyei jauv se hnangv naaic nor. Weic zuqc buoqc zaangc se benx baamh mienh njiec qaqv kaux ganh weic oix bieqc mingh taux Tin-Hungh wuov. Yie maiv zeiz benx jienv buoqc zaangc nyei mienh, mv baac jiex daaih 4 hnyangx aqv. Yie buangh nyungc sic naaic se goiv yienc yie nyei maengc. Yie duqv cingv Ziouv Yesu Giduc bieqc daaih yiem yie nyei maengc, yaac laengz gorngv, da'faanh kaux yie ganh nyei qaqv nor, yie maiv haih mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Mv baac weic ninh ganh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, yie cingx daaih duqv caux ninh jiu tong. Yiem naaic daaih yie haiz ganh oix zuqc liuc leiz taux mienh camv nyei jauv jaa camv jienv faaux. Hnamv mienh yaac maiv bun nqoi mienh nyei hnyangx-jeiv, mienh nyei fingx, njaaux nyei douz-leiz caux mienh nyei ndopv, mv baac hiuv duqv taaih ganh yaac taaih mienh. Ih zanc maaih camv dauh mienh gorngv, zorqv buoqc zaangc nyei jauv cuotv mingh. Yie yaac gorngv, zeiz nyei. Mietc guangc nzengc yaac cingv Ziouv Yesu Giduc baamh gen nyei njang bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, I^saa^laa^en Mienh benx buoqc zaangc nyei mienh, mv baac benx ninh mbuo nyei kuv sic hnangv. Lungh ndorm nyei mouc kungx zoux norm nyungc zeiv caux zoux buoqc zaangc nyei leiz, hnangv mbiungc-suiv nziouv nyei nqaai mi'aqv. Naaiv se mbuo buoqc zaangc nyei gong. Camv dauh zuqv jienv buoqc zaangc nyei jauv hnangv zuqv fong nyei lui-houx. Hnangv ninh mbuo zuqv liuz aengx jaiv guangc, liuz aengx zuqv liuz aengx jaiv guangc nyei ga'naaiv nor. Tin-Hungh gorngv-hemx naaiv deix mienh weic zuqc ninh mbuo jienv buoqc zaangc nyei jauv, mv baac maiv hiuv duqv Tin-Hungh, yaac maiv buatc jiex Tin-Hungh goiv ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv gengh longc jienv haic nyei orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Ziex dauh mienh mbuo mingh zoux leiz-baaix weic haaix diuc? Maaih deix se gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix se mingh zoux tong leiz hnangv. Maaih deix sin zaangc zueiz jienv jiu-baang gu'nyuoz mv baac hnyouv maiv yiem yaac maaih nyei. Maaih deix baaux jienv nzung hnyouv yiem haaix yaac maiv hiuv. Naaiv se buoqc zaangc nyei jauv hnangv. Mbuo maiv dungx hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo se zoux buoqc zaangc nyei jauv hnangv, mv baac za'gengh gu'nyuoz hnyouv ndo ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, tengx mbuo dauh dauh Giduc Mienh dongh mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv liuz, mbuo zuqc za'gengh longc hnyouv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Taux leiz-baaix hnoi mbuo mingh lorz Tin-Hungh, oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix buatc Tin-Hungh, oix hiuv duqv Ging-Sou. Naaiv se za'gengh benx gorngv mbuo za'gengh oix hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo za'gengh maaih hnyouv mingh lorz Tin-Hungh, mv zeiz mingh zoux tong leiz hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, njaaux mbuo dauh dauh. Se gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mbuo mingh zoux leiz-baaix ninh yaac gengh maaih baengh orn, maaih njien-youh. Mv baac yie buatc maaih ziex dauh mingh zoux deix leiz-baaix gengh buatc kouv nyei, weic zuqc Mingh taux muangx Ging-Sou ndaauv deix fai baaux nzung ndaauv deix yaac haiz hnyouv maiv henh, jangx zuqc biauv, jangx zuqc gong, jangx zuqc liangx-ndeic, jangx zuqc saeng-kuv. Naaiv se mbuo hnyouv mv zeiz za'gengh maaih Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv maaih Tin-Hungh, mbuo za'gengh longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh, mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc mbuo zuqc maaih baengh orn, maaih njien-youh. Baaux jienv nzung mingh, mbuo nyei maengc nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh. Muangx Ging-Sou, muangx doz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac koi nqoi mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, bun mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh, duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Liuz dongh ziex nyungc yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei liangx-ndeic gaeng-zuangx, dongh mbuo nyei gong la'haaix ziex nyungc, Tin-Hungh yaac haih tengx mbuo duqv nyei. Tin-Hungh yaac haih ceix fuqv bun mbuo duqv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh, bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou liuz, bun mbuo za'gengh haiz ngorc Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh, gunv lorz Tin-Hungh. Mbuo corc oix baaux nzung, oix baaux nzung, oix mingh taux Tin-Hungh nyei ceix en weic, oix mingh duqv taux Tin-Hungh nyei ceix en weic, oix mingh duqv taux tin-dorngh wuov, oix duqv buatc Tin-Hungh, liuz oix muangx Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Mbuo za'gengh oix duqv haiz Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Maaih ziex nyungc dongh mbuo daux gaux liuz wuov, Tin-Hungh oix dau mbuo, Tin-Hungh oix mbuox mbuo. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh, mbuo mv zeiz za'gengh oix hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh mv haih mbuox mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh oc, bun mbuo mingh zoux leiz-baaix, bun mbuo mingh baaux nzung, bun mbuo mingh muangx Ging-Sou, bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh liuz mbuo yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei baengh orn njien-youh. Se daaih zoux bun mbuo taux norm-norm leiz-baaix mbuo haiz oix mingh zoux leiz-baaix, oix mingh buangh Tin-Hungh, oix mingh nitv fatv Tin-Hungh, oix jiu tong Tin-Hungh, oix caux Tin-Hungh jiu tong la'haaix. Naaiv zoux bun mbuo maengc za'gengh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mienh muoz aac, mbuo aengx mangc da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv yie longc douc waac mienh hngaqv ninh mbuo. Yie longc yie ganh nyei nzuih gorngv nyei waac daix ninh mbuo. Yie siemv zuiz nyei sic cuotv mingh hnangv njang. Aengx gorngv duqv nyungc, Tin-Hungh gorngv, Yie oix longc douc waac mienh daix ninh mbuo. Yie buatc mienh fiev hemx fai ceng yie mbuo yiem dienx taaih zunh nyei waac. Tin-Hungh gorngv, Yie oix longc douc waac mienh daix meih. Ninh mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv zien sic mbuox meih, mv baac meih maiv muangx ninh mbuo. Ih jaax hnoi maiv gunv mienh ngorc oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac maiv hiuv gorngv duqv muangx nyei mienh ninh mbuo nyei hnyouv caux maengc goiv yienc ndongc haaix. Yie longc yie ganh nyei nzuih gorngv nyei waac daix ninh mbuo. Yie siemv zuiz nyei sic cuotv mingh hnangv njang. Maiv zeiz laaix maiv hiuv fai maiv maaih Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo zoux zuiz weic zuqc Tin-Hungh paaiv douc waac mienh mingh lorz ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo aengx mangc da'luoqc yiemc. Yie a'hneiv nyei se mienh ziepc zuoqv nyei hnamv, maiv zeiz mienh fongc horc ziec. Yie oix mienh nyiemc Tin-Hungh gauh camv buov ziec nyei ga'naaiv. Naaiv se gorngv taux baeqc fingx kungx ei jienv nyungc zeiv zoux hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, m'nziex leiz-baaix hnoi meih haih mingh leiz-baaix dorngh, yaac maaih zien sienx fim nyei doz-leiz. M'nziex meih gorngv daanh zunh doz mienh, daanh baaux nzung guanh, gorngv daanh dauh dauh mienh, ninh mbuo yaac hnangv naaic nor. Mv baac Tin-Hungh za'gengh oix bun meih ei jienv ninh nyei waac zoux. Jiu-baang oix zuqc zoux jienv jiex nyei gong se bun jiu-baang mienh za'gengh duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, maiv maaih haaix nyungc haih div duqv naaiv aqv. Naaiv se gengh benx longx jiex haic se oix zuqc hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo aengx mangc da'cietv yiemc. Ninh mbuo hnangv Aa^ndam ngaengc jienv yie caux ninh mbuo laengz nyei ngaengc waac. Yiem wuov ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun yie. Laengz nyei ngaengc waac se Tin-Hungh caux naaiv fingx laengz nyei ngaengc waac. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou maaih ziex nyungc dongh Tin-Hungh laengz caux ninh nyei baeqc fingx, laengz caux ninh nyei mienh, laengz caux ninh nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc, oix zuqc zoux duqv horpc dongh Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Se gorngv mbuo maiv zoux mbuo nyei buonc, Tin-Hungh yaac mv haih zoux Tin-Hungh nyei buonc. Hnangv naaic mbuo oix duqv nyungc-nyungc longx nyei yiem tin-dorngh daaih. Mbuo oix duqv nyungc-nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Liuz dongh mbuo zoux maiv duqv nyei buonc, Tin-Hungh oix zoux. Tin-Hungh mv la'kuqv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Hnangv naaic gengh longc jienv haic nyei. Maaih deix mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo buatc gorngv Tin-Hungh oix tengx mbuo, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo, Tin-Hungh oix dau mbuo lo haaix. Mv baac naaic gaax mbuo nyei buonc mbuo zoux nyei fai? Mbuo nyei buonc mbuo zoux horpc nyei fai oc? Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo gorngv, mbuo nyei buonc se mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou liuz mbuo yaac ei jienv zoux. Mbuo yaac zuqc za'gengh maaih hnyouv nyei gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh. Da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, Gi^le^aatc benx orqv mienh nyei zingh, maaih nziaamv guoqv jienv jauv mingh. Gi^le^aatc Zingh maaih mengh weic zuqc yiem wuov maaih dorngh nziuc fai a'ngunc biouv-nqaai nyanc. Ye^le^mi da'betv zaang 22 yiemc heuc ndie-ndaang, maiv heuc dorngh nziuc. Dongh longc zoux ndie mv baac yiem Ho^se^yaa nyei ziangh hoc, yiem Gi^le^aatc Zingh kungx maaih orqv sic hnangv. Mbuo aengx mangc da'juov yiemc. Hnangv guanh janx-zaqc bingx jienv zuov mienh, sai mienh yaac hnangv wuov nor gapv zunv daaih, benx guanh gan Se^kem nyei jauv daix mienh, zoux ciouv zoux doqc nyei sic. Mienh muoz aac, yie gorngv zaqc nyei hnamv daaih, Tin-Hungh nyei bou dongh zunh doz yaac maiv zunh Tin-Hungh nyei waac ziouc zoux dorngc. Hnangv yiem naaiv gorngv taux nyei sic, maiv zeiz yie ganh hnamv cuotv daaih nyei jauv mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv nor gorngv. Yiem naaiv da'ziepc taux 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem I^saa^laa^en nyei zeiv-fun mbu'ndongx yie buatc gamh nziev nyei sic. Yiem wuov E^faa^im maaih hienx nyei jauv, I^saa^laa^en zuqc maaih uix. Yu^ndaa Mienh aah! Weic meih yaac fih hnangv nyei, zungv dingc ziangx siou nyei ziangh hoc mi'aqv. Yie oix bun yie nyei baeqc fingx nzuonx daaih duqv longx hnangv loz nyei ziangh hoc. Mienh muoz aac, naaiv se kuinx Yu^ndaa Mienh nyei waac. Ninh mbuo zuqc dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Yie oix bun yie nyei baeqc fingx nzuonx daaih duqv longx hnangv loz nyei ziangh hoc. Maaih hnoi Tin-Hungh oix dorh baeqc fingx nzuonx daaih taux naaiv norm deic-bung. Mv baac wuov zanc Tin-Hungh yaac siemv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hoqc naaiv deix Ging-Sou liuz, bun mbuo buatc gorngv, zien-zien Tin-Hungh zungv hnamv haic ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh yaac hnamv haic mbuo nyei maengc. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daic gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax weic zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh yaac oix ceix fuqv nyungc-nyungc longx haic nyei daaih taux mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei maengc yaac zuqc buangh kouv nyei. Maaih ziex dauh Tin-Hungh mborqv njaaux weic oix bun ninh mbuo nzuonx daaih. Maaih norm hnoi Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo dauh dauh nyei maengc, bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou liuz, bun mbuo yaac bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo yaac oix ei jienv zoux. Mbuo yaac oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh se mv zeiz buoqc zaangc ga'nyiec beih hnangv fai zoux tong leiz hnangv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei oix lorz Tin-Hungh, oix hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh leih Tin-Hungh go, gunv nzuonx daaih oc. Haaix dauh mv nangc duqv mingh zoux leiz-baaix fai mv duqv mingh zoux leiz-baaix, gunv nzuonx daaih zoux leiz-baaix, gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv ih hnoi nyei Ging-Sou, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mienh muoz dongh zanc-zanc daaih muangx Ging-Sou, daaih hoqc Ging-Sou, mv gunv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Yie sienx gorngv da'faanh mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv, mbuo ei jienv zoux, mbuo nyei maengc longx jienv faaux, longx jienv faaux. Maaih baengc maaih lamh mun maaih nzauh yaac Tin-Hungh tengx zorqv baengc cuotv nzengc mingh. Tin-Hungh tengx zorc mbuo, mbuo longx nzengc daaih. Haaix dauh haiz jomc kouv, maaih zinh maiv nyaanh yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun, bun mbuo maaih zinh maaih nyaanh, bun mbuo kuh yiem, bun mbuo maaih nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen weic zoux Tin-Hungh nyei gong, weic oix fongc horc tengx jienv zunc kuv fienx lorz haaix. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv dauh dauh, yaac tov Tin-Hungh ganh caux yietc zungv dauh dauh dongh yiem oc. Mangc faaux wuov ngorn, duqv Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。